Udaipurni Sibari watai bwskangni pukri nai baidi jotono ni rok watui kwbangma phaimani bagwi tui kiphiljaak. Omobo Udaipurni Gumoti Tuima naibaidi sal bai hor bai watui tak phai tongo thakya hingkhe tui kiphiljak age bahai tongmani tabok bahai wngthangkha jephati nahok khe tui nokha bai kwrwngjak hai khe swnog tongso nok rok loi tongbailha muithai rok thung hayang tongbailha yang debra dik bahaina bainani digini je phunukmamani phunukani nainai yagra sa digi bai debra digi yang nahai bwtui omo kwtal bridge swnagani hicheng tongmani sor rok thung lwngkang tongbailha tui pharwi dorok kwbangma khe phai tongmani bagwino. Samaya watui tei bwswkbo kwbang phainaikho tei bwswk dorok khebo tui lonaikho jaga jaga tui lowi nog nukhung kwmawi tongbailha. Tini video no yaphangni simi paithak jorani rok kha logoi nai tongmani bagwi jotono khulungo.